Organizasaun sosiedade sivíl liuhusi Fundasaun Mahein konsidera krime organizadu ne'ebé maka kontinua akontese iha kapitál Dili, tanba durante ne'e governu la iha seriedade investe iha setór edukasaun. Sei susar tebes buka atu servisu iha sidade ida boot hanesan ne'e. Entaun, krime organizadu saida de'it maka rekruta sira, komesa akontese. Fenómenu boot ida ne'ebé maka hanesan hadau telefone, tuur iha dalan-dalan, ida-ne'e hanesan sintomas foun hatudu krime organizadu ho tipu modernu liu, ne'ebé maka durante ne'e ema haree de'it ba oinsá para atu bele moris, maibé agora ne'e komesa alarga ba ona ba sasán sira modernu. Bele hadau motór, bele hadau telemóvel, hadau sasán seluk, eletróniku seluk. Ida-ne'e signifika katak grau krime ne'e moderniza an, adapta tuir krime sira ne'ebé maka akontese ona iha rai seluk. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.